Uphinde wabanjwa kwakhonga lentsasa umfundisi waseNigeria uTimothy Omotoso ebanjelwe ukutyeshela imithetho yokungena kweli kwaye kulindeleke avele enkundleni yamatyala ngoMvulo. We stand today as the Base family, knowing that the divine intervention of the Lord is all that we can count on in getting our answers today. Lincwatyiwe ipolisa lesithathu nelokugqibela eBloemfontein eFreystata uConstable Keamogetswe Base nowafunyanwa kumlambo iHennops eCenturion kule veki iphelileyo. Sinamkele kwindaba zethu andaba endodwa andaba nophumza sikhumba noyitoliki yolimi lwezandla Botani Mzonsondo. Abalandeli nabaxhasi bomfundisi waseNigeria uTimothy Omotoso bebengungelene phambi kwesikhululo samapolisa eMdantsane eMpuma Koloni namhlanje ngelizokuthandazela lo mfundisi kuba akhululwe. Amapolisa athi uOmotoso ubanjelwe ukutyeshela imithetho yokungena kweli kwaye kulindeleke avele enkundleni yamatyala ngoMvulo. Isebe lezekhaya lithi uOmotoso wabhengezwa njengomuntu ongamkelekanga kweli kwaye lo mfundisi wazama ukuba esi sigqibo sijikwe lisebe lezekhaya kodwa ngelishwa umphathiswa welisebe khange agunqe. Kwinyanga ephelileyo uOmotoso nabo kutyholwa ukuba wasebenza nabo uLusanda Sulani noZukiswa Sitho bafunyenwe bemsulwa kumatyala ngama-32 naquka ukudlwengula nokunukuneza ngokwesondo. Ukanti ngentseni yanamhlanje amapolisa aye ambamba uOmotoso. Oku kuza emva kokubhengezwa lisebe lezekhaya njengomntu ongamkelekanga kweli. Kwaye ukungavumi komphathiswa wezekhaya ukusijika isigqibo kuthetha ukuba uOmotoso ukweli ngokungekho semthethweni. A Justice, Crime Prevention and Security Cluster-led law enforcement operation arrested Timothy Omotoso in East London this morning. The arrest follows the decision of the Minister of Home Affairs to reject the application submitted by Omotoso in terms of Section 87 of the Immigration Act that sought to overturn the earlier decision of the Department of Home Affairs to declare Omotoso as a prohibited person. The minister's decision means that Omotoso is now illegally in the Republic of South Africa and therefore subject to deportation. Omotoso earlier challenged his status as a prohibited person in court, and the court held that his status should be remitted back to the department for reconsideration. After carefully reconsidering the matter, the minister upheld the decision to declare Omotoso as a prohibited person. In order to ensure compliance with the laws of the Republic, Omotoso is scheduled to appear in court on Monday, 12 May 2025, on charges of contravening the provisions of the Immigration Act. The Department of Home Affairs continues to be guided by our unwavering commitment to upholding the rule of law without fear or favor. Ukuphuma kukaOmotoso echaya enkundleni kudale isankxwe kweli, abanye besithi elityala khange liphathwe ngendlela eyiyo. I believe he should be deported because if he is not here legally, there are more than one passports that were found with his name, then it means he is not the man he says he is. uOmotoso ubanjwe kanye emva kwenkonzo ngoqhiza namhlanje. Kwinyanga ephelileyo, umasipala iBuffalo City ukhuphe isibhengezo sokuba uOmotoso akamkelekanga kwidolophu yaseMonti, kuquka nokusebenzisa naziphi na izakhiwo zikamasipala. Lincwatyiwe ipolisa lesithathu nelokugqibela eBloemfontein eFreystata nemizimba yawo yafunyanwa kumlambo iHennops eCenturion kule veki iphelileyo. uConstable Keamogetswe Base ukhunjulwe kwinkonzo yakhe yomngcwabo njengomntu ebethobekile yaye ebebathanda kakhulu abantu. OkaBase wasweleka ndawonye noogxa bakhe ababini uConstable Cebekhulu Linda noConstable Boipilo Senoge nabasele bebekiwe kumakhaya abo okugqibela. uConstable Keamogetswe Base washiya ikhaya lakhe ephila ngomhla wama-23 kwinyanga iphelileyo. Namhlanje ungene sele ethule unaphakade. Usapho nezalamane zithe ndlelantle kweli gosa lomthetho ebilisaze ngobuso elizweni. We stand today as the Base family, knowing that the divine intervention of the Lord is all that we can count on in getting our answers today. She was a very caring and loving person. She always aimed to please, not to disappoint. She was a very loving person.
uBase obenamashumi amathathu eminyaka ushiya ngasemva umyeni nonyana wakhe. Miskati ngayithu simayezi bonjibile no. Sithandwa sam, ndiyayazi uncumile apho ukhoyo futhi uyandiva. Uphumle ngoxolo, ulale ngoxolo sithandwa sam, usigade de siphinde sibonane. Until we meet again. Ncwami yamo. Kambe ukusithela kwakhe ngaphaya kwamafu kukwashiye intanda kwicandelo abelisebenzela kwinkonzo yesipolisa. We are sad that it has come to this tragic loss. She had a very short life together with the other colleagues. We're still looking forward for more from this young constable. Even though Constable Base was only 2 years in service, she had already made a mark within the intelligence unit of SAPS, the unit she was serving under, a space that demands discretion, discipline, and an unwavering commitment. OkaBase uCebekhulu Linda kwakunye noBuyipilo Sinoge bawongwe ngemingcwabo esemthethweni ye-SAPS kwinkonzo ezahlukeneyo. Imiphefumlo yabo iphumle ngoxolo. Abahlali baseVelfordine eCarltonville kwintshona Randi batyhola ikhaya labantu abadala ngokubaphatha gadalala. Elikhaya libizwa Vuselela Center lityholwa ngokubophelela abantu abadala ngamatyathanga ezitulweni kwanokubandlandlathekisa. Abahlali abanamalungu eentsapho zabo nezigcinwa kweli khaya bafuna livalwe elikhaya ligcina aba bantu badala. Amalungu entsapho ezihlala kweli khaya athi abantu abadala bahlaliswa emikhukhwini kwaye bavinjwa nento esiwa phantsi kwempumlo. Abanatyekelwanga, abanikwa kutya, abanikwa medication eshap, abanikwa proper care. So mina ngokutya ngam ndingathi this place it's not to be called a place for abantu abadala, a home. Qala kwakho kufika apha bamthathe ngathi bawumfaka endlini ku right endlini, ibhedi zakhona zi right. Then immediately masigqiba ukuhamba uthathwe wafakwa emkhukhwini, behlala emkhukhwini pha, umkhukhu wakhona kuyabanda khona. So otata bahlala phakathi endlini, omama balala ngaphandle emkhukhwini. Iqela lezopolitiko iMK Party lithi isimo selikhaya labantu abadala asikulungelanga ukuhlala abantu. We saw some of the elders were chained against the chairs, and that worries us a lot as the organization because we believe in dignity of our people. And we felt that this needs to be escalated to authorities. The government must intervene in relation to the Department of Social Development, and we say those who are responsible must be taken to task. Isebe lokuhlaliswa koluntu lithi akukho inkxaso lifakayo kwiimeko zamakhaya akwisimo esinje. Ubhengezwe njengekumkani yamampondo aseQawukeni unyana wekumkani ngasekhoyo ukumkani Zanozuko, ukumkani Yolisa Scawu. Elinyathelo lilandela ukruthwa-kruthwano ngesisikhundla kwizindlu zobukhosi bamampondo kususela oko kwakhothama ukumkani Zanozuko kwiminyaka emithathu eyadlulayo. Kwinkundla yendlu yobukhosi yamaRhelane bekuguywa namhlanje Flagstaff njengoko kubhengezwe ikumkani Silo Zohlanga zikaDakile, ukumkani Yolisa Scawu, nongunyana kwikumkani engasekhoyo kweli, ukumkani Zanozuko. Usapho lukonwabela ukubekwa kwale kumkani. These decisions culminated in an event at Ndimagu, a great place, which led to all the customary matters that relate to Ugochonga, or rather naming Inkumgani. Those were observed customarily, and today, of course, we are here to welcome him at the ancestral home of King Makhelane here at Hewu Great Place. Abahlali bathi banethemba lenguqu emva kweminyaka bengenankokheli. Ndonwabe kakhulu kudala sisehla sisonyuka, sitshoniswa ngapha nangapha. Isizwe sethu singaphathekanga, singekho umuntu asiphetheyo. So namhlanje xa sibeke le nkumkani ndiziva ndonwabe kakhulu, sineqhayiya namhlanje sinayo ikumkani. Iyasonwabisa kakhulu singumphakathi wasesikisiki into basibe nomphathi kuba for ixesha elide sizibonakala njengezimvu ezilahlekileyo kungekho umuntu one control over abantu bethu. Sibulela kakhulu kumaNyawuza oDakile ngoba basinikeza ikumkani.
Xeshikweni ukumkani Ndamase ivakalise ukusixhasa isilo sohlanga sikaDakhile njengendlalifa efanelekileyo kwesi sikhundla. The reason I came here because the king who was king here, King Zanuzuko, has got a son. And we're talking about his son here. So according to our tradition, a person who has to take over as a king is the son of the king. Uhlabele mgama ukumkani Ndamase ngelithi ngumba ke lo oseza kuqokunjelwa ngokusesikweni kodwa exeninisa ukuba ngokwesithethe unyana wekumkani nguye ufanelekileyo. Ibingumbono umcesibe namhlanje kwibala iMoses Mabhida eThekwini KwaZulu-Natal nalapho bequbisana iqela leOrlando Pirates neKaizer Chiefs. Abathandi bebhola elikhulu bebephume mbombozone zeli ngelokuxhasa amaqela abo kula maqela aseSoweto. Ukanti lo mdlalo uzise ithuba elikhulu koosomashishini abasakhasayo kweli phondo njengoko bebejonge ukwenza ingeniso eyongezelelweyo. Ukuza kwale midlalo kwibala laseMoses Mabhida kuzise uncumo ingakumbi kwesomashishini nanjengoko besithi oku kuza nengeniso emandla. Khona ifumila, khona amakhekhe, ama-chips, ama-drinki, hot dogs, nje kukhona. Siyakuthokozela ukuthi abantu beze bazothenga and bayathenga nje. Imnotho siyabona uyakhuphuka kancane nganathi sabasomabhizinisi abancane siyathola kuyasebenzeka. Abomthetho nabo bebethe bhazalala ukuqinisa ukhuseleko nokuqinisa umthetho wokuthengisa. Kubalulekile ukuthi ugcine umthetho wenza into esikushiwo ukuthi siyenze. Nathi sibona siwenzile ama-permits yonke into i-right kuyadayiseka siyasebenza. Ukanti kukwabanjwe abanye abantu nabafunyenwe benamatikiti omgunyathi. Bonakala ngathi akho sivumelwano phakathi kombutho ojongene nomba womhlaza iCancer Alliance nesebe lezempilo eGauteng ngokuphathelene nokufumana unyango lwezigulana ezinesifo somhlaza kweli phondo okuze emva kokuba inkundla ephakamileyo yaseGauteng inike isebe ixesha elibekiweyo lokubhena kwisigwebo senkundla sangoMarch nesayalela elisebe ukuba libonelele ngonyango kwizigulane eziphila nomhlaza. Kungoku nje le manyano ivulele isebe ityala ngokusilela kwalo ukusebenzisa imali elinganiselwa ku-800 million rands ukubonelela ngonyango nobelungasindisa uninzi lwabantu kulwamvila lwesifo somhlaza. Umbutho wesisa ojongene nomba womhlaza iCancer Alliance umangalele isebe lezempilo ngokusilela ukusebenzisa imali eyabelwe ukunceda izigulane ezinesifo somhlaza ezilinganiselwa kuma-3,000 nezilindele unyango lomhlaza i-radiation oncology treatment kolwasemzini. Umphathi oyinhloko walombutho uthi isebe lanikwa iintsuku ezingama-45 ukuba lishicilele inani lezigulane ezilindele unyango. That in fact is a backlog list that we gave them in June of 2022. Then 60 days later that they have to also provide a plan of how, in fact, they are going to manage that backlog plan and also how they are going to manage cancer treatment in the future. Umeya uthi oku kuchaphazela kakubi izigulana ezisele zilinde ixesha elide ukuba zifumane unyango. The grave consequences is actually on the other side, and that is for cancer patients that again have to be put on a waiting list, or we have to wait because we do know that an appeal, and the appeal will be led by the Gauteng Health Department, will take a considerable number of months before we will even have a court date. Lo mbutho iCancer Alliance kunye nombutho ojongene namalungelo oluntu iSection 27 zithi ziza kusichasa esi sibheno sorhulumente waseGauteng kwaye ziza kuqhuba zinyanzelisa ukuba isebe lezempilo laseGauteng liwuthobele lo myalelo wenkundla. Nantsi Mozulu noThabile Makhaphela. Kakhulu ke mamqwa
Nathi noma Mzangwa kwideska yendaba ndiyakubulisa nawe wethu mbukeli wam apha ekhaya ndikwamkele kaloku kwiqonga lam leMozulu mnake ngegama ndikuthabile inzwakazi yabathembu mvanje bethuna yejenje kaloku imozulu leyo ke sira sam apha ekhaya siyazivula ngalo mfazi wokuqala uphawula kakhulu ke kwiziganeko zakutshanje kuwo nje wonke uMzantsi Afrika uphele uphawula kakhulu futhi uxoke kamandi kumntla-mpuma indawo ezininzi kulo lonke futhi laphondo laseMpumalanga napha eRhawutini futhi nakwincam yalo njengapha lokhu koferile khaya ekuseni ikhona inkwankce ngephi ngaye la 7 baqhubeka ndibukele kuxoke kamandi pha emva kwedinala ngawo kaloku la 20 nje aze abe nanye kanti ibukele ekhaya ithi chunce nami ngokubanzi siqhwasele kaloku amaqondo wethu aphansi naphezulu ngelokuqala nxa bethina kaloku iphondo liphala kaloku lona eMpuma Koloni ngamandla futhi kwintshona njengapha kaloku koBega stop ke bande ekuseni ngamafu nje amaninzi ngaye la 3 degrees county ke baphila kanje kwela phondo elise Freystata ngamandla futhi mbukeli wami apha ekhaya kaloku kumbindi walo njengapha koFixburg webubanda kakhulu pha ekuseni ngaye ke la 5 degrees kwakhona ke baphila ngolu hlobo bona pha ephondweni elisentshona Koloni ngamandla futhi pha kwimpumalalo namazantsi njengapha koOudtshoorn qaba ngamafu futhi ngasuka lokhu futhi esasithoba pha ekuseni ngo9 degrees mbukele ekhaya chunce benami ngokubanzi kwakhona futhi pha ephondweni elise Northern Cape ngamandla futhi kwimpuma yalo kwasekuseni futhi nanko lamo bebhudla kakhulu pha kwasekuseni banda futhi ngaye kaloku mbukeli la 6 degrees bona ke baphila kanje pha ephondweni elise Northwest ngamandla futhi kumazantsi walaphondo indawo ezifana kaloku naphaya koMoruleng ngaye la 8 degrees efana nqwa ke phofu koVryburg kwasekuseni siso futhi esasibhozo mbukeli chunce benami kokubanzi pha ephondweni kaloku mbukeli eliseRhawutini apho sikhoyo thina ngawo lo mzuzu futhi kaloku kumpuma yalo koSprings ekuseni liqwengile lizolile napha emva komini ko20 degrees bona ke baphila ngolu hlobo pha kwelaphondo elikumandla apha eMzantsi Afrika phondo elo ke yiLimpopo kaloku napha kwimpuma yalo futhi qaba ngamafu ekuseni kophalaburwa phaya nazo zonke iziphaluka ngaye la 10 degrees sehle njalo ngokubanzi kwakhona kwelaphondo kaloku mbukeli wami apha ekhaya eliseMpumalanga futhi ke amazantsi walo yinkwankca nje yinqele koStanderton phaya kwakhona ekuseni futhi kubanda mpela ngala 4 degrees vuma wethu apha ekhaya nam ndiyivale ndisongwe ngelaphondo lapha KwaZulu Natal futhi amantle welaphondo indawo ezifana pha koNewcastle futhi abekwe mpela lo mandla lo mafu xa bena pha koVryheid ngelankwankca ka12 degrees mna ndikuthanda kangaka xesha limiyole Ngoku sinishiya nabalandeli bamakhosi nabangakhange bakwazi ukuzibamba imincili emva kokuphumelela indebe yeNedbank emva kwembalela yeminyaka elishumi yonke ngaphandle kokuphakamisa nayiphina indebe kamnandi mawethu. Ngifuna ukubonga kakhulu ikhosi 10 years without a trophy and we beat the biggest rivals, we beat the biggest fish, so we want to thank the Kaizer Chiefs family, we want to thank everybody who made this possible. Thank you very much. Siwine kahle akurojwanga, perfect goals, nice goals, badlale kakhulu. We brought peace back, peace back. The first half was not so well, but second half they came out very strong. Mna noba ungathiwa top 8 ndathini kodwa yiyona into endiyiphetheyo. Amakhosi for life! Amakhosi for life!